Matonda. Abraham. Harpa. Mayo ko rumaka. Igangai. Iron. Muchando kyobwato mwaka. Nalwalire ukoguru k'emyaka. Emyaka. Mbokonyi kyobolia andanga kotagete abantu bagokonye gose serikali yokonye. Ono serikali ntati kumibitereria. Kote moko. Makiota getonyo warobo konyi. Boke igo bolia ese myake ya uno reiga elinde nalio rakonyeke nayo ramenyake. Ono ntagete mwana mwate rinde kige nsukuma. Elinde kyangu kyawe. Tina kubuguli. Andanga kemto biro korara ne biro biro mwaka no bwato moito isaina. Moito rara. Moito na bi makoro. Emeito moito go andanga ke abantu bacha bagosibiga iga moito go no bwate chinda. Chinda na bicharengo. Chinde chiganga kichiago sumbuira ngani. Abachariye tena na muri yona. Elinde bagacha bagose. Bana cyangire kuyo. Dagra no bate yokulia. Dagra. Gote tonyo robo konyo. Jefarancio ngerio yugi. Ya nilon. Yugi ntata. Ona kubwato bokon. Mwako yugi. Abaru ali toko gole myake mingi. No mongina mama osiride. No mumulo minto muri ataikwenyara korugetana. Na kobera nero rarira mutuka matano umuchiyo yo bwato boko kurichinyo ibintu kurari okendage ono nonye no mwaka taikwenyara sakuri kamuru mintu taikwenyara sakuri ono bugina tubwate no tugusaba amabera ya serikali Kandi kuchabungo banyendiri mwanja motokonyi ntubwate indagira nyumba cyaturuwereye ono na intu abamura abandi tomenyete isiko tukuriye ibaru ebibyo kurema mugondo ono umuntu ekero gocha kakwanyore mechanda ya mente kani abantu bari barwarete ugusinyunga cyoko bakonye tugusaba mo no munaino abanene baitu asimuri moto igwete birije tukore motokonye murata konye nyumba mwaka gotwe ebintu byokorare indagera noyo mukamuro mintonere nabe mechandero ekera ntueresa amange tindo jinga ni numuto asa mareta ni wangoro gucharedi mucho koro manene bumuka koyugu matonda chini gonde umwana bumumuro yo manene kuru ku Francis kono maene umucho musakurigereria tubwato muchanda mugaka ni gagutwerwa bono titubwati bokonyi bonde insemende ngawe gento tegemete ni barua bya mugondo togokora mugako twamurwa rise myake menga so kugoro kwa munaga jage tokorwara munabati kuru twagiri twanyore barwarete twatemera sitokonya ntubwati bokonyi bonde kuranse nenga tugusabe serikali mwari gwanja motokonye egwirichia mugaka go so nyombe gere tari kwenyara mungu nole komakonya komasokisi kona kumwira nyomba onyarire gakurara bono mugakoyo twarego nyoro bokonyi wegwiriche ya moso nyumba ya mosokia nande onye gento kende kerorore kerako gende ya chenene tonyore muna na kantu iga nona nega pesheni gara ukore ya yaye kyagara tari kumuga kurwesali ukore ya cheli alia oyo gocha oyo konyoro utanganire gocha oyo mukirende ya cheli onyira sewenderete nande twanyara dende tokonyere gocha se serikali toko sawa konyi nyumba ndobwati nyumba y'umugaka gego twasengenje boni barwa tokora mbisa ini turanyare gonjore nyumba yega none ntu abanyenete turagaje nyumba sengenje y'umugaka kurwara kwaye arwarire tobo konyi na intu nali tokumanyanga serikali ni tuyitanga Mheshimiwa Said Janda ntukumanyete norororo twari gusaba konyi bwao
mwaka tabwati binta kurare twari gusaba obokonyo ubu otoretera omoito otoretera endagera mugakoyo banyarega konyora endagera na intu kitokonyora kaburwa kandi tokumnyoka tokonyora kali kwa tumentere gaiga munabona iga sai intu bwato mokobwe bwepiri nyagitari intu bwati umuchando itu bwate intu bwati gento turanyare go to no emoja lyari tokona twakane tokonye egere tunyare kore tumubere umago kuraiga egere tomweni nari tokoranga eserikali yeito ya Saidi Chanda neramo na intu na ne serikali ya yembe omo women rebu oitaiga numo gavana gaki toikange abarai baito ekere tokoramo go toikange nigo tokoigwa buya sengenjonga na intu nabo tokoranga serikali yeito netubwaterere tamo tokonye biri nyagitari numubiro uri nyagitari ali uchege kegera ntubwati bokonye bonde bwensi na serikali tokorera enyarege go tokonye piyama serie tandiswa kwa mkangoroko oyo Francine ekase nerere nyagitari ebekeire chuma omuchiono bwato mochando mamu minto nasirete bana ba minto bonsimba sirto yo tigatemba biri batigarte batatu sokoro tigaire tabwati kugura kurira nyumba ekene omuchiono bwate mechando nyumba sokoro tabwati gya kurarira tabwati yanti angne sinari nyumba ali nyagitari tali kuinyara igona kitwari kurwanira serikali etokonye se family yo yugi agero mwako yasikia matuka mangi ne anti angne sinera gende no mwana wayo ngeli nyagitari yali timbwati amangi na tabiri mbia mona serikali tigatire naumiyete mongino naumiyete anda ngoli ashuri yangira ashuri kongira kenga ntaka magani ni shuri kongira nga kitongira bo Ando. Ini aja min. Ja. Ndio kwa nini usikie? Keusi. Jengoro kwa nginesi. Anke mwate korwe kwa stroke. Timwate ngorocho gotalira. Mwate ngumiyeta sema ya mogo chakira kwa bako kogoro. Timwate ngoro. Serikali gaki moraja nkonye. Mungina ndio stroke ya chai. Stroke yaranja kila no tomo takata imake. Kwanya nyagitari. Na jita nyagitari kan ta presa ivan kai kare presa ivan kare atmoka. Stroke gans. Ngo chora okonya wana unole nyomba omongina. Mama ndo kanya mukamumura. Tera nkonye te. Ngakio ko boli kwa goko neno tege toko nywe andanga kondora take okonya. Nda tam konye nyori jinguru cha maguru. Endagere no bwate. Endagere ko ngabere nali. Eyo. Oh. Igo tegete ori nyagitari okonyeke ori nyoro obogwenia na ayo tari na bantu bande. Ndo geta nyori jinguru cha maguru. Ntari una nali gotara. Matukale ngakwa bere nyomba. Kuri mutinye kumenali mabana Sasa mali tangu rugira district ngere sito gere nyamisocho enga yana ni ge irondi kuruna chite irondi geiga ameire gingo menyera bokungu bro bongo manene abanene amate mutu watase muchoyo iga ni gara manene manene bono twali gusaba muga kone bunande iga umongino ni garwa 2019 kira rwari tekabaka ni stroke ya mwaka bono menyiro tukamane nyagitari akarwaribu kurweri chibasiga tubore gwetero butaka tukamareta bono nyomba agai nyomba iga tukaba tukumuire clinic yo chekigu tukikabona tukaikero esinyopi ebesiga koraki ebesiga tubura omoga kone nero kumusugurikero muira no ni clinic ruchi besi kumuire nyagitari egaikera mutinyo nane epikipiki kamwaka ikamubuno kugo ekara ya muiro kugoro ya mubuno kugoro menye nyagitari kuri mutinyo nane bakabono iga na tugukwana iga nyagitari amenyete bono ntubwati kendo mongino buna mutikire nyomba agai kana ne sabuni igete bolete to kumusiberi muroche ga gukorera kire gento gara gukorera sare ntaiyo na bachandikite wane serikali twale wanja ngoto konye to nyono ne chibesa to nyono ne ndagire itoko mwa nyomba iga sa menyete ekene kire kimi chando tubwati umuchoye gere menene mono to gusi ntubwati asitoko na asitoko abo to chandikite none nyomba yo kantu bwati asitoko no mongino buna iga no burangi tabwati no muita kurarira tuyo takurara maita iga kono ga twale wanja matokonye na ntugo senta bebina abantu bande inguru ntubwati No menyeta?
Antu ambara? What? Ngakio te toko nyubon. Ano ndo kongonya. Ambara ndake linguli. Ndage rokuri. Ibintu byo kurara ne byabire. Ndo bikorana na mbiki bya. Ikono gukora no yache engega iga. Yache nene no gukorera. Nkanda ndicho. Kinende. Ende gini nguru ndari kutara mono. Gwetera manda bati maru. Gege lyo kuboria serikali mono mono. Oni ga muno ro Kenya. Kile ra boria serikali. Serikali ndo zinanya bori. Bagokonye. Ankonye. Bintu mbirenda bati ne birogo mesa. Cy'umwaka barasiye abongo atamugongo mu nakira umuntu nakira yena rwete nginga ndana imechandero yire nene nyumba iki kierete ndubu ati nyumba ebesa nkonyoro ekoendo buruire mwaka arwari ono nabo tugusaba obokonyi ekekogera emeki yuka mune kororekana kende nkei nonya nkero gonkeri nonya n'ebintu byokurarira ekene ntubwati ono omuntu ogukinka kwanyona nona akabesa kari kwaroseire ekibarua nande kasoasa oburwaire buri orwari ono twasinyire kwenyara tugusaba obokonyi mutokonyi bantu We need to row. Help us throw the raft across the stream, like this. It's working.